Salom. Salom ma hubanta ganupan. Tarlobih nasiam bapa, nasiam inang, nasiam na maposo, pakon niombah nami sikolah minggu, na mandihuti acara kebaktian on hun rumah ni be. Selamat markebaktian ma hubanta ganupan. Minggunta sadari on, ai ma Minggu 14 dob Trinitatis. Topik: Sisoya-soya do hasonangan pardunia on. Ase, holi pongkut ma hita manangihon hata ni Tuhan in marhite persembahan lagu inang Nyonya Sintua Alpen Damanik. Janah bani sadari on homa, bani acara khusus Purna Bakti Bapa Sintua Salmonsius Girsang. Ase, ondoskon hita ma dirita hubani Tuhan, laho mamungkah kebaktian on marhite na marsaat teduh hita. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Ai ikawahkon Ham do hadoyukonku, anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa simada goluh nami. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu, na dob mamilih hanami haganup gabe pagori ni kuriamu, na mambahen gabe parsimada hanami bani haluahon in. Halani ai ibagas uhur na marolob-olob do hanami roh hu Bamu, mardingat ganup holongmu na banggal in. Tolong Ham ma hanami Tuhan, ase totap mardalan bani dalan hasintongan ampa hapintoronmu in. In ma tongon na gabe tandani, na dob matoras hanami mangkagoluhkon Ambilan na Madear in. Pasu-pasu Ham ma hanami haganup kuriamu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 466. Mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 3. Ringgas hita marhorja ase torsa marhasonangan goluhta on. Ringgas hita marhorja ase torsa. inganan manaruhon boni ni hata in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup, anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na ipaondos Ham hubennami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bereMu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan. Gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na midereMu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami mangidahi Ham. Halani marparayak harta na laho salpu in, Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei TonduyMu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronMu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Sasap Ham ma dosanami anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in. Tapi ase manggoluh sidea bani, na dob matei anjaha manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Halani ai hape patumpu artami, i surga hasonangan tongon. Ulang arta dunia hansa ipatumpu Ham, ase das hita bai hasonangan in tongon. Panginsolat do hita i dunia on, tongkin hansa do goluhta ijon. Pongkut ma manangihon hata ni Tuhan in, hata in do mambobai goluhta. Panginsolat do hita i dunia on, ai ma syair ni lagu na dob itangar hita. Sonari mandoding hita humbani Haleluya nomor 384, ayat 1 pakon ayat 2. Anggo sai tong hupingkiri pambahenankin. Ijang uhur ampa latei seng maronti in. Uhur domdom ganup ari, sai na roh do in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Uhur Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani hapuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 105, ayat 1 pakon ayat 5. Sanggah mandoding on hita, hu lobei ma na sihol purna bakti. Sadokah ho i tanoh on papintor uhurmin. Salom ma hubanta haganup, kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ibagas idop ni uhur ni Tuhan, sadari on, sihol idalankon hita purna bakti hubani Bapa Sintua Salmonsius Girsang, SE, MSi. Paima ai, ibasa hanami lobei biodata Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Bapa Sintua Salmonsius Girsang, SE, MSi. Tempat tanggal lahir, Saribu Dolok, 9 Juni 1955. Alamat, Jalan Tipca nomor 21, Medan. Tempat tanggal baptis, GKPS Saribu Dolok, 1 Agustus 1955. Tempat tanggal sidi, GKPS Padang Bulan, 26 Maret 1972. Tempat tanggal pernikahan, Medan, 9 Februari 1990. Nama istri, Rehulina boru Sembiring. Riwayat pelayanan. Samas na parlobei, 5 Februari tahun 1995, i GKPS Padang Bulan. Na paduahon, bapa on gabe pengurus Diakonia Sosial Padang Bulan, 9 Maret tahun 1996, i GKPS Padang Bulan. Na patoluhon, tarpilih samas paduahon, 23 Januari 2000, i GKPS Padang Bulan. Na mangihut, samas patoluhon, 12 Februari 2005, i GKPS Padang Bulan. Tarpilih gabe sintua, 19 Februari 2012, GKPS Padang Bulan. Penabalan sintua, 1 Juni 2014, i GKPS Padang Bulan. Bapa on, ai ma mandalankon pelayanan sebagai ketua sektor sada, na ipungkah mulai 1 Februari 2015 GKPS Padang Bulan, anjaha purna bakti sadari on, 13 September 2020, na dob ididah hita riap bani panorang on. Hanami hubanta haganup, parhorja kuria, pengurus seksi KMBI pakon KMS, tumpuan lansia pakon Naomi. Tarima kasih hubani Tuhan, boi dalankon hita purna bakti bani sadari on. Ibotoh hita, haganup in halani Tuhan do na mangkasomani manramoti boi idalankon hita. Tarima kasih hubani Tuhan, secara khusus na dob mamakai Bapa Sintua Salmonsius Girsang, anggo ididah hanami hampir 35 tahun mangidangi i GKPS Padang Bulan. Sada panorang na songon ai ganjang, halani ai iahapkon hanami, ibotoh hanami, bahwa haganup in boi dear mardalan, lang lepas hubani dukungan keluarga. Halani ai secara khusus hubani inang, na mendukung Bapa ibagas pelayanan, tarima kasih, pakon hubani nasiam niombah na mendukung Bapa, tarima kasih ma hubani Tuhan, na mendukung Bapa ibagas pelayanan sadokah 35 tahun. Jadi hanami hubani PMJ, padaskon sahali nari hubani Bapa Sintua Salmonsius Girsang, tarima kasih ma hubani Tuhan, na dob mambere gogoh hubamu, na manramoti ham, mangkasomani ham, na mangajari ham ibagas pelayanan i tongah-tongah ni kuriata. Age pe purna bakti ham sadari on, lang dong istilah purna bakti bani pelayanan. Ai ma tonggo nami, pimpinan majelis, majelis pakon kuria hubamu, lang ongga hita purna bakti ibagas pelayanan. Halani ai, porsaya do hanami, songon kesaksian ni Paulus, bani 2 Timotius 4 ayat 7 das hubani 8, ia mangkatahon, "Aku telah menyelesaikan pertandingan dengan baik. Aku telah menyelesaikan apa yang Tuhan tugaskan kepadaku." Ai ma pangindoan nami hubamu, hubani Bapa, ai ma tonggo nami, tetap ma ham sehat, tetap ma ham dihut terlibat ibagas pelayanan i GKPS Padang Bulan. Tarpuji ma Tuhan. Jadi tanda ni adong perhatian ni kuria hubani Bapa, adong do ijon tanda na songon na somal, idalankon hita. Anggo ibagas situasi na normal namin, bani pesta ulang tahun do idalankon hita purna bakti. Tapi naha ma lang isura uhurta, boi idalankon hita bani situasi live streaming on. Lang pala mangurangi malas ni uhurmu Bapa, halani domma marsahap hita, lang memungkinkon hita bani situasi pandemi, secara normal haganup kuria manyaksihon. Tapi porsaya do hanami ija pe kuriata ididah do situasi on, ai ma tanda ni malas ni uhur ni kuria. Jadi sonari, iondoskon hanami ma tanda humbani kuria hubamu. Iondoskon hanami hubani pendeta resortta. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Surat penghargaan. Pimpinan Pusat Gereja Kristen Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Bapa Sintua Salmonsius Girsang atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawabnya sebagai sintua di GKPS Padang Bulan, Resort Polonia. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus, menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pamatang Siantar, 13 September 2020, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Hanami atas nama Pimpinan Pusat GKPS mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas dedikasi pelayanan na dob ibere ham secara khusus i Kuria Padang Bulan on. Di balik suami yang tangguh dalam pelayanan, ada istri yang tangguh dalam mendukung. Di balik orang tua, ada anak-anak yang tetap mau mendengar nasihat. Tontu ai ma pasu-pasu hubani nasiam. Sai andohar, bani na dob pensiun ham, sasintongni bani istilah teologia, ipake do hata emeritus. Itu bukan menandakan berhenti dari pelayanan, tapi emeritus itu adalah berhenti secara organisasi, tetapi secara pelayanan totap ope ham melayani i kuriata. Sai Tuhan ma mamasu-masu. Bang. Pertama sekali, kita bersyukur pada Tuhan oleh karena ibadah sudah berjalan dengan baik. Saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta Jemi Raya Saragih, S.Th., selaku Pendeta Resort Polonia. Terima kasih kepada Porhanger Bapak Sintua Surya Sembiring dan semua PMJ, juga kepada semua tim yang melayani ibadah hari ini. Tuhan semakin memberkati pelayanan nasiam ganupan. Saya juga bersyukur kepada Tuhan oleh karena kasih karunia-Nya saya bisa sampai purna bakti. Terima kasih kepada Tuhan. Kepada Pendeta Jemi, mohon sampaikan rasa terima kasih kepada pimpinan kantor pusat GKPS. Kesempatan ini saya mohon maaf apabila selama ini dalam pelayanan kami ada tutur kata dan perbuatan saya yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Sekian dan terima kasih. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Shalom ma hubanta haganupan, selamat hari Minggu, selamat mendihuti kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan. Tarlobih hubani nasiam na on ope ongga mandihuti kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan. Selamat menikmati ibadah ma hubani nasiam. Bapa inang naposo sonai homa sekolah minggu, malas uhurta tarlobih bani saminggu on, pasu-pasu Tuhan dope hasehaton, sonai homa pakorjanta haganupan. Tarlobih malas uhurta bani hasomanta na marulang tahun, bani tanggal 7 das hubani tanggal 13 September 2020. Tanggal 7 September, ai ma Bapa Pendeta Jaharianson Saragih, Inang Samas Priska Irnawati Purba, pakon Inang Dewi Darmawati Sitinjak. Tanggal 9 September, Jivano Septerai Saragih. Tanggal 10 September, Rudi Ranto Turnip, Jenis Natania Purba. 11 September, Drian Septraven Saragih. Tanggal 12 September, Bobi Munte. Tanggal 13 September, Inang Resliana Girsang. Ihatahon hanami panjang umur ma hubani nasiam, sehat-sehat, Tuhan memberkati. Ipaingat hanami use ikkon, songon na domma itingtingkon bani minggu na salpu, ai ma toktok riap olop-olopta, na domma itotapkon hita, ai ma tangga etek bahat ni 50.000, tangga banggal 100.000. Ase boi ma isetor hubani bendahara sektor, boi ma nani langsung itransfer hubani rekening Mandiri GKPS Padang Bulan. Na mangihut, malas uhurta halani domma boi mardalan ibagas na dear purna bakti hubani Bapa Sintua Salmonsius Girsang. Terima kasih ma ihatahon hanami salinari bani pelayanan pangidangion sadahuahon hubani Bapa Sintua Salmonsius Girsang. Na mangihut, ai ma gugus tugas Covid. Melalui surat keputusan nomor 052 garis miring A 1 garis datar 2 garis datar 4 2020, tanggal 30 Agustus 2020 tentang gugus tugas Covid-19 GKPS Padang Bulan. Jadi ijon domma itotapkon hita, ai ma gugus tugas GKPS Padang Bulan, mengangkat Bapa Sintua Gani Sipayung sebagai koordinator, anggota na parlobei Samas Dewi Hutabarat, Doktor Gigi Lydia Sartika Perangin-angin, Bapa Hotman Purba, Bapa Budiman Sipayung, Bapa Jan Rudi Purba, pakon Inang Doktor Erlina Teofani boru Damanik. Selamat martugas ma bani nasiam, andohar ibagas na sehat-sehat, ibagas na semangat mandalankon tugas secara khusus sebagai gugus tugas Covid-19 i gerejata GKPS Padang Bulan. Na mangihut, totap do ipasingat hanami mengenai awas Covid-19. Nah, secara data pakon grafik terus do meningkat, baik i Sumatera Utara, sonai homa i Kota Medan. Jadi ya, martambah do bilangan 122 hari na terkonfirmasi positif menurut data Provinsi Sumatera Utara, 53 halak per hari na terkonfirmasi Covid-19 i Kota Medan. Jadi totap ma hita mandalankon protokoler kesehatan na domma itotapkon pemerintah, baik ma i marhite mamake masker, manjaga jarak hubani hasomanta, rajin mamburi tahan. Andohar Harapanta Covid-19 on boi podas salose, janah hita pe boi mandalankon kebaktianta songon na somal. Nai ma tugah-tugah bani minggu on mengenai tingting parduiton, boi tonggor hita bani grup sektorta masing-masing, atap adong koreksi, boi langsung ihubungi pimpinan majelis jemaat. Nai ma tingtingta bani minggu on, Tuhan memberkati, martonggo ma hita. Tarpuji tarmulia ma goran-Mu ale Tuhan, halani mangahap dope hanami das bani panorang on, boi hanami martumpu i gereja on, sonai homani i keluarga hanami masing-masing, mandalankon kebaktian Tuhan. Tarpuji ma Ham ale Tuhan, na domma mambere hagogohon, pasu-pasu hubaen nami haganupan. Bapa na i surga, bani panorang on Tuhan, malas tumang uhur nami mambogei piga-piga anggota kuria-Mu, itambahkon Ham umur sataon hubani sidea Tuhan. Andohar Tuhan, lambin martambah umur sidea, lambin tambah homa holong, holong hu Bamu pakon holong homa hubani hasoman jolma. Pasu Ham ma pakorjaan sidea Tuhan, sonai homa kesehatan bani hasoman nami haganupan na domma martambah usiana Tuhan, ase lambin ihamalaskon dear layak pakon idop ni uhur-Mu Tuhan. Bapa na i surga, martarima kasih do hanami homani hu Bamu. Secara khusus hubani Bapa Sintua Salmonsius Girsang, ija Tuhan, na sandokah ipargogohi Ham bapa on mangkorja bani pohon anggur-Mu Tuhan. Das bani panorang on secara administrasi purna bakti ma ia Tuhan. Harapan nami Ham ma tongtong mambere hasehaton, Ham ma tongtong mambere pasu-pasu bani sidea keluarga Tuhan. Songon na domma ipadas hanami nongkan Tuhan, lan singgan sonai dassa pelayanan ni bapa on, mangarap dope hanami Tuhan secara kuria GKPS Padang Bulan, sumbangsih Bapa Sintua Salmonsius Girsang on, bani kemajuan pelayanan i gereja GKPS Padang Bulan on Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami homani Bamu, bani bangsa pakon negara nami on Tuhan. Ham ma tongtong mambere hikmat bani pimpinan nami Tuhan, baik ma i mulai han pemerintah tertinggi das hubani terendah Tuhan. Ase tongtong sidea on Tuhan mangkorja bagas na berintegritas, mangutamahon pelayanan hubani masyarakat secara umum Tuhan. Ase boi lambin sejahtera, lambin makmur negara nami on Tuhan. Ibagas situasi pandemi Covid-19 on pe Tuhan, Ham ma tongtong mampargogohi pemerintah nami, ibagas na memutus rantai penyebaran Covid-19 on Tuhan. Andohar haganupan na terlibat langsung, secara khusus tim medis Tuhan, boi mangkorja ibagas tulus ikhlas, sai Ham ma tongtong mambere kesehatan hubani sidea Tuhan. Sonai homani hanami masyarakat Tuhan, boi terlibat mangurupi memutus rantai penyebaran Covid-19 on Tuhan. Ai ma marhite mandalankon ojur-ojur pemerintah nami Bapa. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami hu Bamu, bani tingting na domma ibogei hanami, mengenai parduitan Tuhan, malas tumang uhur nami bani piga-piga kuria-Mu na domma marsibere-bere Tuhan. Arap tumang uhur nami, sai Ham ma tongtong mambere kesehatan, manambahkon rajoki hubani sidea Tuhan. Sonai homani Bapa, bani tingting na sihol sipamasaon bani minggu on, baik ma i pembinaan ari Kamis, pembinaan kuria na ibobankon Bapa Pendeta Martin Lukito Sinaga Tuhan, Ham ma tongtong mamasu-masu segala persiapan Bapa on, sonai homa ni jaringan na secara khusus igunaihan hanami, ase boi mardalan ibagas na dear Tuhan. Bapa, mangahap do hanami dosa pakon pelanggaran nami, holong ma atei-Mu sasap Ham ma in Tuhan, pargogohi Ham ma hanami homa, ase boi manlawan dosa-dosa ibagas pargoluhan nami Bapa. On ma tonggo nami, iondoskon hanami marhite goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, siopkop hanami. Amen. Sihol hita manangar hata ni Tuhan, ambilanta Parambilan 2 ayat 4 das bani 11, topik nongkan, sisoya-soya do hasonangan pardunia on. Ase ondoskon hita dirita, persiapkon hita dirita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 487, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah manabat ma mata ni ari, soluk do roh panorang borngin in. I tanoh on seng jumpah sonangan, ngayot marhoih loja tumang ijin. Dodingkon hita ayat na paduahon. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma banta haganupan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta, bani na imasuki hita Minggu pa-14-kon dob Trinitatis, tarsurat bani buku Parambilan bindu 2 ayat 4 das hubani ayat 11. Dear ase ibasahon hanami hubanta ganup. Hasonangan dunia pe sisoya-soya do. Jadi huhorjahon ma pambahenan na banggal-banggal. Hupauli ma rumah bangku, anjaha hupungkah pohon anggur. Hubahen ma bangku pohon ampa taman bunga halilian. Husuani do ijai bage hayu na marbuah. Hubahen homa bangku bongbongan, laho mangarbahi marhite ai hayu suan-suanan na tabun martumbori ijai. Huboli do jabolon dalahi pakon jabolon naboru. Adong do homa bangku jabolon na dob tubu i rumahku. Age hulanan ni lombu pakon biri-biri dong do bangku, buenan humbani haganup na i Jerusalem. Hupajunjun do homa bangku pirak, omas pakon arta na maharga humbani raja-raja ampa nagori-nagori. Hubuat homa bangku pandoding dalahi pakon naboru, ampa sipamalas uhur ni jolma manisia ai ma naboru-naboru buei. Jadi timbul ma ahu anjaha bayakan marimbang haganupan jolma na i lobeihu i Jerusalem, anjaha totap do homa hapentaran ai rap pakon ahu. Haganupan pinarsinta ni matangku seng hulanglangi, anjaha seng hutahan uhurhu humbani malas ni uhur aha pe, ai maningon malas do uhurhu ibagas halani haganup halojaonku, ai do rupeihu ibagas haganup halojaonku. Tapi dob hukawahkon haganup pambahenanku, sagala na binahen ni tanganku, ampa hangaluton na hudage ibagas na mangkorjahon ai, tonggor ma, sisoya-soya do haganup, anjaha songon na manangkap logou tumang, seng dong na marguna i toruh ni langit. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, teks ni ambilanta on ai ma sada refleksi kehidupan humbani sahalak na tarbarita i tongah-tongah ni Bibelta, ai ma Raja Salomo. Mungkin domma familiar banta Raja Salomo, sonaha hapentaranni, sonaha habisukonni, sonaha keterkenalanni. Bahkan piga-piga buku humbani Bibelta, Salomo do na manuratkon. Ibagas haposoonni, isuratkononni ma sada buku na sinobut Doding ni Doding, yaitu Kidung Agung. Di paruh baya, dia menuliskan kitab Amsal, atap Podah. Janah bani akhir tuani, atap dobkonsi lansia ia, masa-masa terakhir hidupnya, dia menuliskan buku Parambilan ataupun Pengkhotbah. Sonai ma luar biasa ni Raja Salomo tene. I masa tuani, I tongah-tongah kejayaanni, keluarbiasaannya, bani teks ni ambilanta on, dia berefleksi tentang segala sesuatu yang telah dia dapatkan, pasal haganup na dob dong bani, tentang apapun itu. Berefleksi do ia, manaili hu pudi ibagas bahasa Simalungun. Apakah haganupan ai boi mambahen ia marmalas ni uhur? Hita ganupan, percakapan tentang kebahagiaan, malas ni uhur, adalah percakapan na sangat penting ibagas goluhta. Age bani halak Batak, secara khusus bani halak Batak Toba, ada prinsip-prinsip, ada hal-hal yang harus dimiliki orang kalau dia mau disebut bahagia. Ai ma na gati itangar hita tolu hata ni: hamoraon, hagabeon, hasangapon. Janah anggo ipardiatei hita teks ni ambilanta on, aha na sinobut bani ayat 4 das hubani ayat 9 atap 10, sebenarnya pada tiga aras ini: hamoraon, hagabeon, hasangapon. Janah adong do homa mangidah sebenarnya apa yang disebut Raja Salomo, hal-hal yang dia cari itu, age pe songon na ganjang teks ni ambilanta on, itu hanya terletak pada tiga hal: uang, seks, dan kekuasaan. Money, sex, and power. Itulah selama ini yang dilihat Raja Salomo menjadi tujuan hidupnya. Itulah yang selama ini yang dilihat Raja Salomo yang bisa membahagiakan dia. Na boi pasonang uhurni. Makani ihatahon, marloja-loja do ia mencari, mendapatkan uang, seks, dan kekuasaan itu. Janah hita haganupan, uang, seks, dan kekuasaan menjadi topik percakapan banyak orang. Bahkan menjadi judul-judul dari banyak buku. Songon tulisan ni Richard J. Foster, pakon tulisan ni sahalak pengamat Asia, Tan Dam Truong. Dia melihat seks, uang, dan kekuasaan pada ujungnya adalah bercerita tentang kepuasan. Seks, uang, dan kekuasaan itu ujung-ujungnya adalah dalam rangka mencapai kebahagiaan dalam kacamata pandang manusia. Janah ai do homa na iahapkon, na iorjahon, na ilajou Raja Salomo sadokah on. Dia mengerjakan proyek-proyek besar. Nini bani ayat 4. Jadi huhorjahon ma pambahenan na banggal-banggal. Aha ma pambahenan na banggal-banggal ai? Mencari uang. Melalui uang itu dia bisa membangun rumahnya. Dia bisa membeli ladang, menanam anggur. Lalu apa lagi? Dengan uang dia bisa membeli para hamba-hamba. Dia bisa membeli ternak. Apa lagi? Dengan uang dia bisa memenuhi hasrat seksnya. Marhitei na buei selirni tene. Anggo ibasa hita 1 Raja-raja 11 ayat 3, ihatahon do ijai ada lebih kurang 700 istri atap selir ni Raja Salomo. Dan ada 300 orang penghibur-penghibur yang juga mendampingi para istri-istrinya. Apa lagi yang dia cari? Dia mencari kekuasaan. Ihatahon, ia ma sibayakan humbani haganupan jolma na adong i Jerusalem. Jadi anggo ipatumpu haganupan pendapatan ni halak na i Jerusalem, bayakan pe ia marimbang haganupan ai. Sebelum dia sadar, itulah jalan mencapai kebahagiaan. Mengumpulkan uang, memenuhi hasrat hatinya, badannya, dan mencari ketenaran. Maka bani ayat 11 hita ganupan, di masa tuanya dia berefleksi kembali. Setelah apa yang ada padanya, setelah semuanya sempurna menurut pikirannya, dia berefleksi. Nini bani ayat 11. Tapi dob hukawakkon haganup pambahenanku, sagala na binahen ni tanganku ampa hangaluton na hudage ibagas na mangkorjahon ai, tonggor ma, sisoya-soya do haganup. Lihatlah, semua sia-sia. Raja Salomo kembali berefleksi apa arti hidup bagi dia, apa arti kebahagiaan bagi dia. Songon nini sahalak filsuf Jerman, Nietzsche, bani abad ke-19, bani sada tulisanni ihatahon sonon, bahwa jika saya mengetahui mengapa saya hidup, maka saya akan bertahan dalam semua keadaan. Mengapa itu adalah tujuan hidup yang membuat saya bertahan dalam semua gejolak kehidupan. Raja Salomo berefleksi, mengapa? Mase hualojahon mandarami uang, seks, dan kekuasaan? Untuk apa itu? Mase hudarami hamoraon, hagabeon, hasangapon, untuk apa itu? Apakah itu yang bisa membuat aku bahagia? Apakah semua itu ketika ada padaku akan bahagia? Kalau memang itu bisa membuat aku bahagia, maka aku akan mencarinya terus. Tetapi Raja Salomo das hubani pada kesimpulan, itu tidak bisa membuat bahagia. Halani ai itadingkonni, isolsolini, janah ibaenni sada kredo pengakuan, sisoya-soya do haganup. Hita haganupan, tontu on do gabe sungkun-sungkun bani haganupan hita. Aha do makna, sonai age tujuan goluh na sasintongni? Apa makna hidup ini? Dan apa yang menjadi tujuan hidup kita? Hotop tumang, kita melakukan, kita berpikir, kita mencari sesuatu yang kita anggap bisa membuat kebahagiaan hidup kita menjadi sempurna. Kita melakukannya berulang-ulang kali dalam hidup ini. Melakukan perkara-perkara besar, mangkorjahon hal-hal na banggal nini bani ayat 4 nangkin ai. Siang malam, songon doding ni sekolah minggu itu. Apa yang dicari orang pagi, siang, petang, malam? Uang, uang, uang. Ai do lalap. Setiap hari di situ kita bangun. Kita memikirkan uang, seks, kekuasaan. Haganupan ai sisoya-soya do. Janah ai do na igambarhon Albert Camus bani sada karya bukuni na marjudul Mythe de Sisyphus. Sebuah karya yang diangkat dari mitologi orang Yunani. Bani buku ai ihatahon, ada orang yang bernama Sisyphus yang setiap hari mencoba menggulingkan sebuah batu besar menuju puncak gunung, puncak bukit. Tetapi setiap sekali batu itu sampai di puncak bukit itu, maka batu itu akan menggelinding kembali ke bawah, ke lereng bukit. Patarni iulakkonni sonai ai. Maka Mythe de Sisyphus pada mitologi Yunani digambarkan sebagai orang yang melakukan sesuatu yang sia-sia. Janah bani teks ni ambilanta on, Raja Salomo menggambarkan itu. Sesuatu yang kita ulang-ulang, kita cari setiap hari, ternyata menjadi sesuatu yang sia-sia. Bapa inang, hita haganupan. Lalu pertanyaan adalah, apakah bagi orang yang percaya tidak bisa mencari uang, tidak bisa memenuhi hasrat batin lahiriahnya secara positif, atau mencari jabatan posisi dalam hidupnya? Halani memang ra do use teks ni ambilanta on menjadi sebuah kepesimisan bani goluh. Makani bahat do halak mangkatahon, teologia pengkhotbah dalam konteks ini adalah sangat berbahaya. Bisa jatuh kepada yang namanya teologia nihilisme. Semua tidak berguna. Lang, nasiam bapa inang. Raja Salomo bukan mengatakan tidak perlu harta, tidak perlu rumah tangga, istri, dan lain sebagainya. Tidak perlu kekuasaan, jabatan, posisi, dan lain sebagainya. Lang ai na sihol sobuton ni siparambilan bani teks ni ambilanta on. Tetapi Raja Salomo ingin mengatakan, kalau selama ini pusat dari hidupnya adalah uang, seks, dan kekuasaan, anggo sadokah on pusat ni goluhni adalah hamoraon, hagabeon, hasangapon. Di situ sebenarnya letak masalah, kenapa dia tidak bisa mendapatkan kebahagiaan yang sempurna. Sehingga pada ayatnya yang 11 dia ingin mengatakan bahwa pusat hidup manusia adalah Allah. God-centered worldview. Allah itu harus menjadi pusat perhatian dari semua orang yang percaya. Ketika kita bekerja mencari uang, maka Allah lah yang menjadi pusatnya, bukan uang. Ketika kita ingin meraih ketenaran dan lain sebagainya, Allah lah yang menjadi tenar, bukan uang. Maka pada istilah lain, age bannami pengkhotbah-pengkhotbah, terkadang pengkhotbah itu merebut kemuliaan, keagungan Allah dari Allah itu sendiri melalui khotbah-khotbahnya. Domma sadia penonton ni? Ya, dong do 10.000. Buh, bahat tene. Ya, hape sanggah Jesus marambilan i dolok, lang pala das sonai tene. Jadi talu nini Jesus. Bapa inang, hita haganupan. Tidak ada yang salah dengan uang. Tidak ada yang salah dengan karir. Tidak ada yang salah dengan refreshing. Lang adong salah. Tetapi jangan kita memusatkan hidup kita untuk mencari kebahagiaan bani pahara-pahara ai. Maka kita akan kecewa seperti Raja Salomo yang kecewa atas segala usaha yang telah dia lakukan. Ternyata hidupnya menjadi hampa. Seng parduli be ia bani halak na legan. Dengan uang yang ada padanya, dia membeli orang. Makani piga-piga tema ambilanta, jolma seng na laho iboniagahon. Manusia itu bukan mau diperjualbelikan. Banyak orang yang dengan uangnya, dengan kekuasaannya, bisa mengatur orang lain, membeli orang lain. Tentu Raja Salomo ingin ingatkan itu sekarang. Sisoya-soya do anggo sonai ai. Tetapi pakailah uang Anda untuk menjadi berkat bagi orang lain. Pakailah posisi kekuasaan yang ada pada Anda untuk menjadi berkat bagi orang lain. Karena melalui Anda Allah dipermuliakan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, au marosuh tumang manonton Kicandy. Pakon sada nari I Am Possible Merry Riana. Secara khusus bani program-program Kicandy, ada banyak hal yang menggugah kita untuk kembali melihat apa sebenarnya tujuan hidup kita menurut Tuhan. Bani salah sada program ni, ada bintang tamu yang diundang, ai ma sahalak calon pilot na margoran Dwi Kismawan yang mengalami kecelakaan bersama dengan instrukturnya. bani tanggal 28 Januari tahun 97. Jadi terjadi crash bani sekitar daerah Curug, ya, mengakibatkan kapal itu terbakar. Si Dwi on pakon instrukturni dihut terbakar bani kapal ai. Tapi puji Tuhan, mereka selamat walaupun mengalami luka bakar nini grade 3 yang kemungkinan hidupnya hanya 20%. Bani dialog Kick Andy ai, isungkun, apa yang membuat Anda bertahan? Ihatahonni sonon. Saya sangat bersyukur diberi oleh Tuhan kesempatan hidup kedua. Betul, seluruh keluarga saya waktu itu memang mencita-citakan, sangat bangga kalau saya bisa menjadi pilot. Tetapi sekarang saya bersyukur, walaupun pilot itu tidak bisa saya raih, walaupun pekerjaan pilot itu menjadi sesuatu yang sangat wah, menjadi sesuatu yang sangat luar biasa bagi orang lain. Tetapi saya bersyukur sekarang Tuhan memakai saya untuk melayani anak-anak. Ipajongjongni ma pakon parrumahanni Yayasan Kekuatan Cinta Indonesia, yaitu sebuah yayasan yang bergerak mengadvokasi anak-anak yang mengalami tekanan, pelecehan, dan lain sebagainya. Dia melihat ketenaran itu bukan tujuan hidupnya. Pilot itu yang secara umum menurut kacamata orang, wah, sebuah pekerjaan yang wah, tapi dia menyadari mencintai orang lain itu, peduli kepada orang lain itu adalah sesuatu yang lebih luar biasa dari segalanya. Di tengah-tengah kelemahannya, kecacatannya, dia menjadi berguna bagi orang lain. Pakon sahalak nari, Bapa Inang hita haganupan, Julianto Eka Putra, seorang yang bekerja pada sebuah multi level marketing, yang mendirikan sebuah sekolah SMA gratis yang bernama Sekolah SMA Selamat Pagi Indonesia yang berada di Kota Batu, Malang. Dia merasa dijebak Tuhan. Ketika dia presentase tentang produk MLM-nya, pada ujung katanya dia berkata, "Saya akan mendirikan sekolah di mana tidak ada pungutan." Dan ini menjadi pergumulan panjang bagi dia di tengah-tengah uang yang tidak ada. Tapi hita ganupan, Sekolah Selamat Pagi Indonesia ini yang di Batu, Malang menjadi sebuah laboratorium tentang hak anak, tentang keberagaman yang ditetapkan oleh KPAI, Komisi Perlindungan Anak Indonesia. Sekolah ini sangat luar biasa. Julianto Eka Putra melihat dia dipanggil Allah. Hidupnya akan semakin lebih berarti, dia akan menemukan kebahagiaan ketika memang hidupnya berguna untuk orang lain, bukan untuk dirinya. Dan ai do na isolsoli Raja Salomo. Selama ini ternyata dia mencari uang, kekuasaan, kebahagiaan hanya untuk dirinya, bukan untuk Tuhan atau sesama manusia. Tontu ai do hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Di tengah-tengah kondisi sekarang, pandemi COVID-19 on, keterpanggilan kita adalah peduli dengan Allah melalui peduli terhadap sesama kita. Segala sesuatu yang kita miliki, yang kita raih, akan menjadi sesuatu yang membosankan. Gabe sisoya-soya do ai anggo pitah untuk kita. Akan menjadi sangat membosankan. Malas uhur sadari on, domma emeritus sahalak sintuanta Bapa Girsang, yang merasakan bahwa dirinya, hidupnya, keluarganya bukan hanya untuk dirinya. Sehingga dia mau mendengar panggilan menjadi pelayan, menjadi sama sintua, bahkan nini nangkin hampir 35 tahun melayani i kuriata on, i resort on. Betul, anggo secara penilaian ni hajolmaon itu membuang-buang waktu. Sermon, partonggoan, mengunjungi yang sakit, dan lain sebagainya. Tetapi bapa sintuanta ai pakon keluarga merasakan ada kebahagiaan, adong malas ni uhur bani na idilo ia gabe pelayan, mangidangi i tonga-tonga ni kurianya sampai akhir masa pelayanannya secara organisasi i GKPS na sinobut pensiun emeritus purna bakti. Age pe secara panggilan tetap masih melayani. Tontu ai do niahapkon hita sadari on. Kita yakin dan percaya pelayanan kita ini akan tidak menjadi sia-sia. Ibadah kita ini tidak akan menjadi sia-sia. Di tengah-tengah banyak kesibukanta, ibere hita ope panorangta na laho melayani. Tim multimedia, pandoding, singer, parmusik, paragenda, dan lain sebagainya. Kita yakin dan percaya, hidup kita ini mau dipakai Tuhan menjadi berkat bagi orang lain. Hidup kita bukan cerita tentang kita saja, tapi cerita tentang orang lain yang membutuhkan perhatian, berkat, dan kepedulian. Sisoya-soya do haganupan. Kalau kita hanya melihat segala sesuatunya dalam konteks diri kita. Tapi itu akan menjadi terberkati ketika apa yang kita miliki kita pakaikan untuk kemuliaan Tuhan melalui kepedulian kita terhadap sesama. Diberkatilah seluruh warga jemaat yang telah dikaruniakan Tuhan hamoraon, hagabeon, hasangapon. Pakailah itu untuk kemuliaan Tuhan melalui orang-orang yang ada di sekitar kita. Terpuji ma Tuhan. Amin. O Tonduy Napansing, ajari Ham hanami mangarusi hataMu, janah pargogoi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu in bani goluhnami siganup ari. Ase ulang songon Raja Salomo hanami, Tuhan, bani masa-masa lansiani, ujung ni goluhni, terjadi penyesalan. Dia baru bisa melihat segala sesuatu yang dia kejar selama ini dalam hidupnya ternyata sia-sia, karena dia melupakan Engkau, dia melupakan orang-orang yang ada di sekitarnya. Ase Tonduy Napansing ma na manjagai hanami, manlioti hanami humbani hagogohon ni dunia on, na sihol mangago haporsayaonnami, na sihol mamboban hanami gabe halak na mangayaki sisoya-soya songon pargoluhon ni Raja Salomo, paima jumpah kesadaran baru ibagas goluhni, ibagas Kristus Jesus. Amin. Ase roh ma hu lobei on na padalankon galangan, janah sonari Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaranku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon, ro si na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu, na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridaan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum ihorbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni bani tonduymu. Amen.